Schnalz Leiva von Brecha's von Bolivien es vondoag mien Gaust. Dankscheen, Schnalz, daut du met mie daut spontan hia deist, een Video moaken. Best du dan aun de Grupp uk doabie, aus Daniel aun de nenjeschmäten wort? No, doa wia ekj nich bie. Von daut denkj ekj mie aul nich. Oba de Jeschicht kjanst du gaunz goot, jo. Hee es nich een Ooltkolonia, oba doch änlich soo waut. West du een bät vetalen von wua du best, waut de Unjascheet es von dee Sort Menschen, Ooltkolonia, un waut du best? Aulsoo, jo, ekj sie von Sommerfall, von de Brecha's en Bolivien. Soo, un wie wonen oba mank de Ooltkolonie. Doa sent fief Kolonies. Wie sent aun jieda Sied bie ons sent Ooltkolonies. Soo, wie komen von Mexiko, onse Elren soo, oba ekj sie en Bolivien jebuaren un doa gaunz oppjewossen, en de Brecha's. Un de Bediedunk von de Unjascheet von Ooltkolonie bat Sommerfall, daut es, dee haben een kjlien bät aundre Räajlen. Aum tietlichen Bereich, waut doatoo deenen saul, daut daut sechra es, daut see jerat woaren. Daut haft to doonen met daut de Ooltkolonie, dee wudden nich Gumreifen opp de Trakjtasch haben un foaren, un Sommerfaller jo. Dee wudden dan oba uk Telefon vebeeden, dee wudden uk Auto vebeeden, daut wudden dee aule beid. Oba äwarein meent daut, dit, waut see dit vebeeden doonen, daut haft äwarein een Senn, daut see met daut hopen wieda auf von de Sind to bliewen, doamet daut see kjennen jerat woaren. Aulsoo de Oom haft doch aules to sajen. Jo, dee brukt daut toom Biespel, wan doa wäa sikj taufen loten well, dan wudd de ooltkolonische Oom, dan motten dee, waut doa hankomen, dee motten dän siene Sind aula openboaren. Un dee veseit an dan, un doamet sellen see soo denkjen, daut daut utrieekjt no een goodet Läwen von doa wieda fieren. Un äare Räajlen un waut see dan emma oppjestalt haben, daut foljen. Un dan kaun daut eene Hopninj sennen, daut see kjennen jerat woaren. Un bie de Sommerfelda krakjt soo? No, de Sommerfelda wudden nich stoawen en een Oom foaren, soo daut. Doa es uk een kjliena Unjascheet. Soont kjanen wie nich. Daut hab wie dan, von daut wie met de Ooltkolonie em Gloowen toop läwen, doaderch entdakjt, daut dis Unjascheet doa uk es. Von wua kjemt de Unjascheet aul? Von gaunz frieha? Ekj meen, ekj kjan daut bloos soo. Ekj wudd dan nich weeten, aus daut mol es krakjt äwarein jewast ooda nich. Okay, okay. Goot, du best doa oppjewossen un oba irjentwan hast du doch toom Gloowen jefungen. Woo es de Gang passieet? Soo, eejentlich von miene Kjintheit aun haud ekj emma disen Wunsch, wäajen mie wort jesajcht, daut daut eene Hal jeft un een Himmel jeft. Un de Hal wia sea schrakjlich un doa musten de Menschen eewich brennen. Wan du jescheit best, kjemst du em Himmel aun, un wan du goastrich best, kjemst du enne Hal aun. Daut wudd dan oba je nodäm sennen, woo daut opp dän latsten Uagenblekj, wan ekj wudd oppstonen, woo daut dan wudd utfaulen. Daut es doa een bät soo daut Denkjen soo, jo. Oba daut moakjt ekj, daut rieekjt nich. Ekj hab miene Kjintheit aun mie sea jewenscht un jesähnt no eenen ennalichen Fräd, wäajen ekj moakjt, daut doa wia nich daut, waut ekj werkjlich sull haben. Soo, dan hab ekj jesocht aun daut, uk toom Biespel, wiels ekj jrata wort, ekj moakjt, daut daut jescheit sennen klaupt nich. Trotzdäm met aule Aunstrenjungen, ekj vesäd un jerod bloos wieda aun schlemme Sinden aun, aun de Städ, daut ekj kunn jescheida woaren, daut klaupt nich. Un dan hab ekj uk soo daut miene Jugendjoaren gaunz vollbrocht. Un bat ekj wia ons befriet, dan docht ekj soo, irjentwoo wia en dise Tiet, wua daut doch, wua eene Endanis jeef. Ekj kaun mie noch erinnern, wiels wie, du sädst daut emma bie Jemeent woaren, jo, daut es to de Taufe äwagonen. Jo, okay. Dan säd miene Mame: Schnalz, wan du nich nu reed woascht, dan kaust du nich em Himmel aun. Un daut bewäajd mie sea. Woo väl Joa wieescht du dan? 18. 17, 18 Joa soo. Okay. Soo, dan hab ekj mie sea aunjestrenjt, Katechismus gaunz jelieet. Un sea oppmoakjsom jewast un proowd daut aula to weeten, waut daut enhelt. Oba väl nich openboat, nich entdakjt. Soo, un dan weet ekj noch, daut miene Mame uk noch to mie säd, wan Menschen von Schlangen dreemen, daut meent, dee haben sea jesindicht. Un wan du dee kaust dootmoaken em Droom, dan meent daut soo väl, dee sent de Sind vejäft. Daut wia dee Jewissheit, wua ekj kunn hankomen, wan ekj Dreem haud von Schlangen, dee kunn dootschlonen, dan haud ekj Sieg, dan haud ekj Sindenvejäwunk. Un daut passieed, daut ekj soo een Droom haud, daut ekj Schlangen dootschluach, ekj haud opp een Flakj Schlangen dootjesprät, un dee wieren meist aula dootjegonen, oba waut groote wieren jebläwen. Dan wia daut bie mie soo, waut groote Sinden wieren noch aun mie jebläwen. Oba ekj deed eefach mie jriepen deed un dootschlonen deed. Un dan, wan ekj dan oppwuak, dan haud ekj soon Jefeel. Nu wia daut en Erfellunk jegonen, waut miene Mame to mie säd. Oba ekj moakjt, daut mien Hoat wia ladich jebläwen. Daut wia nich eene Sindenvejäwunk. Un ekj befried mie oba met dit Denkjen. Ekj meen daut sea iernst. Ekj hab bäd noch daut, wan ekj nich reed wia, dan sull de Elres dan nich mie taufen kjennen. Soo iernst meen ekj daut. Ekj wull daut werkjlich soo moaken, daut ekj eent een Dach wudd em Himmel dan kjennen. Must du die oba nich taufen loten, wan du die befrieen wust? Jo, oba ekj wudd sajen, dolla jinkj mie daut aun disen Punkt nich dan om befrieen. Okay. Mie wia dise Sach soo iernst, okay, daut ekj befrieen fa Gott. Werkjlich? Jo, jo. Wäajen, dit jinkj om miene Seelichkjeit. Jo. Ekj haud von jung aun emma jesocht, no disen Wajch to komen. Jo. Soo, un dan befried wie ons oba, un ekj moakjt oba, daut haud eene Frintschaft jejäft, oba dän Fräd em Hoat wia nich jekomen. Un woo daut dan oba kjeem, daut kjeem derch em Radio hia. Plautdietsche Radiosenda, wia doa eena, waut doa spälen deed, äwa Katechismus erkjläat un soo veschiedne plautdietsche Programme. Daut Erlaube Nä, Sommerfelda? Daut must ekj gaunz plietsch. Dän haud ekj gaunz plietsch met soone Uaren Speakers, dan aum Woolt haud ekj dän väl emma vestäakjt tus, wiels ekj dän tus haud bloos een kjlienet, waut ekj kunn oppbewoaren, oba dän haud ekj dan plietsch. Met dän deed ekj dan väl aufhorchen. Soo, oba uk mien Tío von Mexiko, äwa Telefon, hab wie dan eemol jerät un dan wull hee han, wie sullen äwatrakjen doa han. Dan wull wie uk, oba miene Fru wull daut nich un dan leet wie daut uk tocht. Oba derch dän hab ekj uk väl, waut hee mie dan perseenlich haft metjedeelt äwa Phone un funk aun sea intensiv de Bibel to läsen. Wua ekj dan aundakjt, daut en Werkjlichkjeit läw wie nich daut Wuat Gottes. Wie läwen no eene Räajel, wua onse Menschen ons väasajen doonen. Un dan kjeem daut soo veschiedne Sachen. Toom Biespel, ekj haud dan en Bolivien Pater Giesbrecht, de Missionoa, waut von Dietschlaunt doa es, dän oppjesocht, dee haud een Buakstoa en Santa Cruz. Un haud dan plautdietsche Radioprogramme jehieet. Un derch mien Tío un veschiedne Medels, wua ekj dan aundakjt, woo de Erleesunk aun Jesus Christus em Gloowen jinkj auntonämen. Un dan kjeem ekj bie disen Punkt, daut ekj daut dan eefach dise Entscheidunk trof, daut ekj eefach fa mie auleen fua un soo väl Erkjantnis haud, daut ekj perseenlich fa mie mien Sindenläwen kunn Jesus aunvetruen, em Gloowen, daut Gloowen, daut hee mie vejeef, nich bloos fa de gaunze Welt, un mie aunnämen deed aus sien Kjint. Un wua dit dan passieed, doa aundakjt ekj, hia haud ekj disen Fräd, wua ekj mie de gaunze Kjintheit un dise gaunze Joaren noch soo no jeseent haud, daut Jesus Christus mien Rada wia un daut ekj eewjet Läwen haud un daut ekj nich bruck Angst haben fa de Hal, uk nich, uk dise Jewissheit kjrieech, ekj wia nich mea opp dän Wajch no de Hal, sonda ekj wia nu opp dän Wajch nom Himmel. Un daut muak mie eene gaunz, gaunz groote ennalichen Fräd, wua ekj nich vondoag nich loos von sie. Jo, jo. Un woo wia daut bie diene Fru? Soo, ekj meen, du vetalst nu sea väl von die, daut jie oba toop doch de Bibel läsen. Aum ieeschten Faul dolla nich. Ekj deed fa mie auleen, wiels ekj haud Angst, dee wudd jäajen daut sennen. Wäajen de gaunze Kolonie wist ekj, dee wudd dan jäajen ons sennen. Soo, oba wiels ekj mie bekjieet haud, un ekj haud Angst, ekj wull et nich wieda sajen, wäajen ekj beduad, ekj wudd äwa väl nich Siech haben, dan wudden see sajen, kjikj, dit es mau wäa du best. Oba daut dieed veleicht eenen Moonat, twee Moonat, dan wort mie jefroacht, waut es met die passieet? Un dan säd ekj daut, un dan säd ekj miene Fru daut uk. Un dan, wiels ekj met miene Fru toop daut uk säd, waut ekj fa een Ziel haud, dan bekjieed see sikj uk meist fuaz. Dan bekjieed see sikj uk un dan deed wie toop de Bibel läsen un see es dan uk met mie toop disen Wajch bat hia jegonen. Woat daut dan uk utjeschloten bie junt? Oh jo. Soo, daut passieed meist fuaz. Wie fungen aun, aus twee Famieljes toop bie ons de Bibel to studieren. Wiels wie hauden nu en disen Hunga jekjräajen, wie hauden eewjet Läwen. Un dan fungen wie aun de Bibel to sieekjen, waut es doa nu de Wajch fa een Läwen, daut wie nu jekjräajen hauden. Soo, daut dieed nich lang. Dan wieren de Prädjasch opp dän Hoff un säden ons daut auf, daut hab wie hia nich soo. Soo, un ekj säd, daut deit mie sea wee, daut jie eefach Breeda aufsajen, de Bibel to läsen un to studieren un toop to bäden. Wiels ekj ieescht ea aun mien Sindenläwen läwd. Un dan veschiedne Laust doamet, dan hab ekj nie nich junt opp dän Hoff jehaut. Oba nu jo. Daut deed mie opp iernst sea wee. Daut deed mie soo beendrucken, daut ekj säd, nu erkjan ekj, waut fa eenen Jeist jie werkjlich droagen. Daut jie dän fleeschlichen Jeist droagen, dän jeistlichen nich, wan dän saj jie mie auf. Daut deed mie sea wee. Oba soo wie see säden ons, de Toopkomen met de Bibel lieren auf. Wie deeden oba nich opp daut horchen un nich reagieren, dan wort ons utjeschloten von de Kolonie. Waut deedst du fa Oabeit doa en de Kolonie dan? Ekj wia een Malmfiera. Un ekj deed Launtrente von eene Wätfru, waut doa em Darp wont. Un daut wort dan aula aufjeschnäden, gaunz total. Un däm aundren, daut aundre Ehepoa uk? Jo, jo. Ons wort utjeschloten, ons wort Oabeit aufjenomen. Wie kunnen nich eene Laufkje kjeepen. Wie kunnen nich eene Pharmacia-Pelle kjeepen. Wie kunnen nich eene Kooperative, dee haben eene kjliene Kooperative, dee de Malkj emma vekjeepen. Kjeesfabrikj, saj wie emma, jo. Jo. Soo, daut es uk noch emma soo aus Sociedad. Dee woat von daut aula, wäa de Malkj aunfieet, woat dee eefach unjahoolen un erbut. Okay. Soo, daut es aus een Poat, daut woat aula aufjeschnäden, eefach wajchjenomen. Doa hab ekj nuscht mea to sajen, uk nuscht mea han to brinjen. Motten tus onse Kjees moaken un daut proowen ons Läwen dan to entwekjlen, soo es daut. Woo, dan kaumen doch bestemt irjentwan Kjinja, woo kaum jie dan wieda, daut jie doa bleewen? Soo, wie hauden uk een Tootrit, daut wie bie Sied oabeiden dan deeden, soo väl aus wie kunnen. Un met daut Vee, waut wie hauden, daut wie dan eefach bloos Malkj, von de Malkj selfst tus Kjees moaken un dee vekjeepen. Daut wia een sea schwoa, wie sent 3 Joa sea drieeje Tieden derchjegonen, saj ekj emma. Oba wua dan von de aundre Jemeent, wua 3 Stunden auf wia, dee deeden ons dan uk Oabeit jäwen. Dan haben wie een poa Joa utjeschauft, eefach met de Haunt opp Oabeit jegonen, wua wie dan de meiste Wäakj äwa nich tus wieren. Un dan soo daut haben wie sea jesuffert, daut wie derch dise Tieden derchkjeemen. Oba wie bleewen doa wonen, wäajen wie hauden disen Jedanken uk wajchtotrakjen. Wie haben uk dreemol aunjesat, opp daut wie dan aundatswäajen Launt koften, wua dan Christen wieren, waut ons nich wudden soo bedrenjen. Oba jiedet Mol klappt daut nich, daut jinkj nich derch. Aulsoo, wie sagen, Gott muak de Däaren too, wua wie rut wullen. Un muak besach Däaren op, wua wie de Finanzen, Krise, irjentwoo wie äwawinjen dolla kunnen. Ieescht vetalst du eene soone Sach, west du dee noch vetalen? Jo, saj mie mol, wua wie dee mol wieren. Ekj hab soon Deel. Jo, du hast soon Deel, jo. Dan von däm Aunhenja. Aulsoo, soo, dan wort ons von eene Jemeent jesajcht, wie woaren junt methalpen, wäajen daut ons interessieet met Schmäden. Un mien Schwoaga jrods, dee wort uk met de Bibelstund met bie wia. Soo, un dan kjrieech wie een bät Methalp, daut wie dan tus wudden een bät Schmäd aun de Kolonie oppstalen, toom Aunhenja hinja em Auto moaken. Soo, un dan haud wie een jewesset, na, wie daut Jelt aula, nu kunnen nich wieda. Un dan kjemt mien Schwoaga un sajcht, ekj sie gaunz aun de Enj, wie kjennen nich mea to äten. Wan wie bat Mondach nich Toorot haben, dan meent daut bie mie, ekj mott veloten un sieekjen, waut wie wieda moaken kjennen. Soo, ekj säd, nu mott wie dan Gott doa aunbäden un froagen, waut es sien Wellen fa daut. Un dan kjneeen wie ons toop han un wie säden to Gott, wie brucken diene Jäajenwoat to weeten. Sell wie opp dise Kolonie wonen bliewen ooda nich? Daut wia een schwoaret Thema, jo, wan de Menschen wullen ons fuat haben. Wie hauden een poa Mol vesocht, haud oba nich jeklaupt. Soo, bie ons wia daut nu de Froag. Wie hauden uk Christen om Rot jefroacht. Un dee säden, daut ieeschte sell wie om Rikj Gottes trachten. Ekj haud uk dän Bibelvarsch jeläst, wua de Väajel vesorcht worden, wua Gott daut sajcht. Un wan, soo. Ekj kjeem irjentwoo nich kloa met disen Bibelvarsch, wie leewen dee. Un nu well wie doch weeten, wan wie hia wajch sellen, wua Oabeit es, dan well wie daut doch doonen. Eene Sauz, wan dan stiewen nich de Menschen. Un tweede Sauz fa ons, daut wie daut leichta haben. Un wie säden eefach to Gott, wie brucken nu diene Jäajenwoat. Wie brucken dit to weeten. Es daut dien Wellen? Dan well wie daut moaken. Soo, un wie säden eefach to Gott, wan wie bat Mondach Aufsatz haben, wua wie kjennen, wua Jelt vedeenen, daut wie wieda schaufen kjennen, dan es fa ons daut een Tieekjen, daut du ons hia brucken woascht un hia bliewen woascht. Sellen. Soo, un dan Sindach kjeem een Prädja, wie wieren eene gaunz kjliene Grupp, dan deeden von veschiedne Rechten de Prädjastow aun bie ons komen un aum Wonhus een Gottesdeenst soo moaken. Un dee Prädja fruach Nomeddach met eemol, aus daut stemt, daut wie soone Aunhenjasch moaken. Na jo, säd wie, wie haben aunjefongen, oba wie sent nu opp een Enj, wie haben nich mea Väarot fa de Finanzen. Un dan sajcht hee, aus ons daut doonen es, haft sikj de Beseene aum Loten de Meakauftich. Hee wudd ons well eenen von dee betolen, dan sell wie aun däm bloos stalen, wan wie dän nich foadich haben. Soo, daut wia met dicht bie jekomen, Sindach Nomeddach. Dan wia de Auntwuat von Gott doa, ekj hab Gott nie mea jefroacht, aus du mie hia brucken woascht, ooda soo. De Auntwuat wia fa mie kloa jenuach, jo. Soo sent wie dan wonen jebläwen. Daut meent nich, daut de schwoare Tieden dan äwa wieren. Nä. Oba von doa wieda deed wie bäden, Gott, nu wies ons, wua wie gonen sellen, wäajen wie haben hia de Auntwuat, jo. Soo, un dan deed wie wieda Gott bäden, daut hee ons dan aun dise Wäaj wiesen deed, wan wie met de Oabeit nich goot utkjeemen, ooda daut es je nich, daut dan aun aulem Bereich de Finanzen op wieren, sonda Stoop fa Stoop jinjen dan Däaren op, wua daut nu vondoag dan aul von 13 bat 14 Joa sent, von daut wie Jesus fungen. Krakjt, jie sent dan doa jebläwen, daut wia de Bestätigung, daut jie doa bliewen sullen. Woo es daut wieda jerant? Woo es et bat vondoag? Es doa Jemeent? Hab jie aul eene groote Grupp? Jo, soo, Jemeent bleef de ieeschte 3 Joa uk een bät stonen aus de Finanzen. Doa kjemt nich too, daut wia aula drieech, daut feeld sikj soo, daut wudd nuscht passieren. Soo, een Jedanke haud eena soo, waut nich wudd passieren. Wie wieren dan, un daut, bie dän gaunzen Aunfank säd ekj, wie wieren twee Famieljes. Wie wieren irjentwoo wie bie säwen Famieljes jekomen. Soo, un dan oba en dise 3 Joa Aunfank, wua daut soo drieech wia un aules aum Gloowen uk un aules sea eensom feelen deed, veleeten noch dree ooda vea Famieljes, dee muaken daut nich. Soo, un dan oba haud wie daut kloa, Jan Jebäd woat doch nich sennen, daut, waut wie doa jemoakt hauden, daut woat irjentwoo wie docht aundasch sennen, jo. Oba dan kjeemen von aundre Sied Menschen too, jo. Un dan sent von de Ooltkolonie bie toojekomen, waut dee wonen hia runtom, wie wonen hia aus Sommerfella aun de Medd, de ooltkolonische Kolonies, soo, daut sent fief Kolonies, wua wie dan soo toop wonen doonen. Un daut sent onjefäa bie 15.000 Mennoniten, waut doa dan wonen, soo. Opp däm Plauz. Soo, un dan haft sikj daut entwekjelt. Un ekj mott eefach sajen, Gott sei Dank, de Finanzen, Däaren jinjen op, oba de jeistliche Däaren jinjen uk op. Soo, wie sent vondoag dree, vea Städen eejentlich, wua wie ons Gottesdienst haben. Opp vea, vea Städen? Jo. De Kjoakj, wua wie tus sent aum Sommerfeld, dee bud wie toom ieeschten Mol bloos een kjlienet Telt aun de Tus, dee hab wie nu aul dree, vea Mol jrata jebut, un dee es wada voll. Soo, dan hab wie opp de tweede Städ, wua daut wietste auf wia, aul eene Kjoakj, dee es uk aul soo wiet, dee haben aul, ranen aules selfst, dee haben aul een Prädja uk aus Aunleita, waut see doa haben. Soo, un dan opp Swift, daut es de dredde, doa es uk aul eene Grupp, waut sikj om eene Wäakj em Gottesdienst, de Bibelstund, Jebädstund vesaumelt. Un opp San Pavrito, aulsoo daut es uk eene Kolonie, dee haben uk aul Sinjstund. Aulsoo, oba aum Sindach komen wie noch, aus twee Städen hab wie fa voll Gottesdienst, waut dan nu ranen deit, oba de aundre komen aum Sindach noch emol no ons, oba sent soo aun däm, daut see sikj selfst uk jrinden un selfststendich woaren. Bibelstunde haben un Sinjstund haben dee uk aul, jo. Okay. Noch eemol gaunz trigj to de Froag Sommerfeld un Ooltkolonia. Dee kjennen, vestonen sikj unjarenaunda, daut jie doa em Meddel mank dän aula wonen kjennen? Na. Ooda de Sommerfelda doa bie de Ooltkolonia rom wonen kjennen, dee vestonen sikj? Jo, see haben daut soo, dee Prädjasch unja sikj haben nich eenen Gottesdienst Aundacht eena bie dän aundren nich. No. Okay, daut nich. Nä, oba wiels daut nu kjeem, daut see ons utschluten deeden, dan, oba nu wudden dee daut emma soo jehaut haben, wan eene Kolonie wäm utschluten deed, bie de aundre Kolonie enne Lofjes kunnen dee doa wäm kjeepen. Jo. Soo, daut woat nu uk aufjemoakt. Soo väl vereenijen see sikj nu, om see wullen daut soo jieren haben, daut saul doa rut. Dan woat eene Vereenigung jeschloten, daut see opp beid Städen dan daut wullen aufmoaken, daut see nich kjeepen kunnen, eena bie dän aundren. Un Malkje kjeepen toom Biespel uk enne Sommerfelda ooda omjedreit, daut jeit? Bie ons soo wudden dee daut, oba dee haben enne Kolonie äare ieejne Kjeesfabrikj, dee durwen daut nich, dee wudden daut nich brucken. Nä? Okay. Oba daut wudden dee, wan daut Poat wellich moaken. Oba dee haben äare ieejne Kjeesfabrikj, wua dee daut dan doonen. Soo, du best vondoag doa een bät de Leita ooda Organisator, ooda waut es diene Oabeit vondoag? Jo, jo, ekj sie doa aus Jemeindeleita aun Sommerfeld. Okay. Goot, daut es je sea interessaunt, waut daut doa soo aules jeft. Wurscht du veleicht onse Tookjikjasch noch bät waut latst metjäwen wellen? Jo, ekj meen, waut mie emma wada bewäacht, daut onse Menschen, wua wie sent oppjewossen, dee hab wie emma von kjlien aun kjanen jelieet. Un daut sent dee, waut ons uk daut dollste aum Hoat lijen. Un wan wie doa kjennen bliewen un daut derchmoaken, obwohl dee ons daut nich jleewen, daut wie an jleewen, un uk nich jleewen de Uasoak, wuarom wie doa wonen bliewen, wan daut es je daut, daut ons jaumat daut äwa aun dän Zustand, wua dee bennen sent. Un obwohl dee ons daut nich jleewen, ons toosaten, oba daut dit daut Kjantieekjen es, daut wie woare Jinja Jesu sent, daut wie fa dee wudden bäden. Met Leew omgonen un dee soo behaundlen, aus Jesus siene Fiend deed behaundlen. Daut brukt daut, daut dee omkjieren. Wie brucken dee nich väl sajen, wäajen dee seenen onsen Waundel. Daut Wichtichste, waut mie es, dee, waut Jesus haben, daut dee, wan dee en äare Omjäwunk bliewen un doa wellen Licht sennen, daut dee met de Woakjen daut ieeschte prädjen wudden. Wie meistens well daut Mul soo sajen, jo. Soo, oba met daut, dee hieren nich opp ons. Dee jleewen daut nich, wäajen wie sent Bundbräakja. Soo nanen dee ons, jo. Soo daut wie dan wudden, jo, eefach, wan wie doa entscheiden haben, wie wellen doa wonen bliewen, wie wellen doa een Licht sennen, daut wie dan wudden frintlich sennen. Met jun Waundel. Jeduldich. wan wie nich kjeepen ooda vekjeepen kjennen, daut wie trotzdäm wudden Wäaj sieekjen, daut wie ons Läwen moaken kjennen, un dee oba läwen un met onsen Waundel de Bootschoft rutbrinjen, waut Jesus ons jejäft haft. Goot. Daut es een goodet Väanämen. Dankscheen, daut wie dit moaken durwen. Un ekj wensch junt uk aula noch eenen scheenen Dach.